long keris or keris panjang diraja symbolizes the power and authority of the king. The keris is covered with gold from the hilt to the sheath. And on the boat-shaped crown is the emblem of the federal government and the emblems of 11 states of the Malay land. Jangkit diraja ini istimewa kerana ini juga boleh dipisahkan menjadi loket dan kerongsang. Mahal betul. Satu lagi ialah iaitu kalung diraja. Kalung diraja ini juga istimewa, bagaimana juga jangkit diraja diperbuat daripada emas putih dan bertatahkan belian. Yang untuk kalung Tengkolok Dendam Tak Sudah. Widih, keren namanya ya. Tengkolok Dendam Tak Sudah. Wih, keren. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to Indoreact TV. Indoreact TV. Oke teman-teman semua, kembali lagi di Indoreact TV dan masih bersama saya Abang Anton. Hari ini kita masih melanjutkan melihat video-video menarik dari Malaysia tentunya ya guys ya. Dan kali ini kita akan lihat sesuatu yang jarang banget di reaction ya. Jadi ini adalah Royal Regalia atau alat-alat kebesaran raja-raja di Malaysia itu, ataupun pusaka-pusaka raja-raja di Malaysia. Yang biasanya regalia ini, alat-alat kebesaran ini biasanya kan disimpan gitu ya, atau dipakai di acara-acara yang penting gitu ya. Nah, aku juga belum tahu nih guys, bagaimana rupanya, bentuknya ya, apa saja. Nah, itu bakal kita lihat di video kali ini guys. Yuk kita lihat bersama-sama. Antara alat kebesaran yang akan dipakai oleh Kebudayaan Maha Mulia Seri Paduka Baginda Raja Permaisuri Agung Raja Zahra Sofia sewaktu berangkat ke istiadat pertabalan Kebudayaan Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim sebagai Yang di-Pertuan Agong ke-17 juga adalah yang pertamanya gandik diraja ataupun tiara. Gandik diraja. Dan satu lagi adalah kalung diraja. Wah ini ya gandiknya ya. Gandik diraja ataupun tiara ni sebenarnya istimewa kerana dibuat daripada emas putih dan bertatahkan belian. Di tengah-tengahnya juga ada bulan dan bintang. Gandik diraja ini istimewa kerana ini juga boleh dipisahkan menjadi loket dan kerongsang. Mahal betul. Satu lagi pasti ialah iaitu kalung diraja. Kalung diraja ini juga istimewa, bagaimana juga gandik diraja diperbuat daripada emas putih dan bertatahkan belian. Yang untuk yang kalung diraja ni boleh dipisahkan menjadi subang, menjadi loket dan juga kerabu. Itu untuk itunya ya, permaisuri ya, gendik diraja, apa tiaranya ya, sama kalung itu. Emas putih bertahta berlian semua itu. Mahal betul itu pasti ya. Keren. When it comes to the installation ceremony of His Majesty the King, we have to mention the Royal Regalia. During the occasion of the installation ceremony of His Majesty Sultan Ibrahim the 17th King of Malaysia on the 20th July 2024, the whole world will have the opportunity to witness the magnificent Royal Regalia carried by the barriers such as the commanders, the governors guys, ini nih, kayak apa itu ya namanya, lupa aku namanya. The palace and Dang Pewara, ladies in waiting. The instrument of greatness that will be used at the installation ceremony have a very high historical value, considering it is a national cultural heritage that has been used since the first installation started on the 2nd of September 1957 and it is still well preserved. Nah ini nih ya. Wah ini apa aja senjatanya ini? Senjata-senjata raja semua ini ya. Royal Long Keris or Keris Panjang Diraja symbolizes the power and authority of the king. The keris is covered with gold from the hilt to the sheath. And on the boat-shaped crown is the emblem of the federal government and the emblems of 11 states of the Malay land. The blade is crafted with iron taken from the 11 keris of the 11 states. The hilt is horseshoe-shaped and designated as buah jering. The royal long keris is only carried by the king in certain ceremonies.
Scepter of religion or cogan agama, it is made of silver. The length of the rod is ini nih tadi ya. 154.4 cm. Dari silver ternyata. The hilt is round and big. On the top of the rod is a grafted moon and 5 pointed stars in gold. The rod also has holy signs of Quran implanted. It symbolizes the king's role as the religious leader who upholds the sanctity of Islam. Scepter of the universe or cogan alam, Scepter. it is made of silver. The length is 162.7 centimeters. On the top of the orb, the crescents and stars in gold are mounted. Around the scepter of the Emas semua ya, silver emas. universe, the emblem of the Keren 11 tapi ininya states nih. of Malay land is 11 applied state in ini. gold. 11 The orb is wilayah itu ya. hoisted by 4 standing tigers whose staff are decorated with 6 stones of gold. Wish. It symbolizes authority, stability, and unity between states in Malaysia. War club or chokmar. War club, chokmar. It consists of 2 short sticks made Nah, of ini nih. silver. Each Chokmar itu namanya ya. 81.3 centimeters in length and ancient war instruments. It consists of a circular fluted Kayak- orb Apa? Yang senjatanya siapa itu ya? Senjata siapa itu? Aduh lupa aku namanya. Yang di India itu siapa itu? Dewa India itu. Apa itu? made of plain silver. The sword and royal sword keris or pedang keris panjang Wah, ini dan pedang. Sudang Diraja. These are traditional Malay weapons that symbolize bravery. They are made from the eye of pedang panjang and the ancient sword. The keris panjang and Sudang Diraja Wah. have silver gilt hilts and sheaths. Al-Quran, Al-Quran symbol of the ada. glory of Islam as a Al-Quran patron emas itu. religion. The royal umbrella or payung ubu berkuning, these are also part of royal regalia. Oh, ini They are made payung from juga itu termasuk dari Royal Regalia ternyata ya. Payung kuning ini. royal yellow colored silk denotes royalty. Lastly, the plume lances or tombak berambu, Tombak, 20 in uish. number. They have blades with 3 curved indentations. They are made from ancient spears collected from the states of Peninsular Malaysia. Watch the prestigious Wah, installation keren. ceremony of His Majesty. Keren itu tadi ya. Royal Regalianya, alat-alat kebesarannya. Apa ya nama yang bulat tadi tuh? Lupa aku namanya. Kalau di Indonesia apa namanya itu ya? Gada apa ya? Entahlah, lupa aku namanya. Tapi keren-keren emas semua cuy. Alat-alat kebesaran raja itu yang paling keren tuh kerisnya ya guys ya. Kerisnya bagus banget. Ukiran-ukirannya, makna-makna simbol-simbolnya itu dan berlapis emas cuy. Nah ini ya Royal Regalianya nih, Royal Headrest. Nah ini kepalanya ya, muskat. Muskat ini dari black wool dengan gold threads. Royal Belt. Nah ini tali pinggangnya ya. Royal Long Keris. Nah ini tadi Long Keris. Royal Sword Keris. Nah ini nggak kelihatan tadi ya, nggak dikasih lihat. Sword tadi sudah kita lihat. Scepter the Universe. Scepter of Religion. War Clubs. Royal Umbrella. Nah, sudah lihat semua tadi. Yang ini yang kita nggak lihat tadi ya, Royal Sword Keris ini sama ini Nobat Royal Musical Ensemble. Wah keren-keren. Keris putih itu yang belum kita lihat. Nah ini beda lagi nih, Istana Negeri Perak memiliki alat kebesaran purba. Oh beda lagi ternyata ya. Tadi tuh untuk raja ya, Raja Malaysia ya. Nah ini untuk Sultan Perak ya. Alat-alat kebesaran negeri Perak Darul Rizwan merupakan Negeri Perak. regalia yang paling unggul dan dihormati. Oh, keris gading, kamar, batil emas. Perak mewarisi alat-alat kebesaran Kesultanan Melayu Melaka yang dibawa dari Kampar, Oh, dari Sumatera Kampar. oleh Sultan Perak yang pertama, Sultan Muzaffar Shah pada tahun 1528. Antaranya ialah Pedang pedang Curasi Manja Manja Kini, iaitu alat kebesaran purba yang hebat berasal dari kisah 3 putera raja bersaudara dari Bukit Siguntang menurut naskah sejarah Melayu Palembang. Sulalatus Salatin. Iya. Dari tempatku berarti ya, dari Palembang ya, dari Sriwijaya ya. Bukit Siguntang ini.
Pernah gue ke Bukit Seguntang itu. Untuk mengetahui asal-usul pemilik pedang Cura Simanja kini, kita tidak dapat lari dari memahami kisah kemunculan 3 putera Raja Suran, iaitu Nila Pahlawan, oh ini kayak di film dan Nila Utama. Film Ramli. Kisahnya bermula di Bukit Seguntang, Palembang. Al-Kisah, maka tersebutlah perkataan sebuah Tanah negeri di Andalas. Tanah Andalas, Palembang namanya. Nama rajanya Demang Lebar Daun. Muara Tatang, Muara Tatang. nama sungainya. Muara Tatang, Sungai Melayu nggak ada lagi kayaknya sekarang. Beda nama sekarang guys, Sungai Tatang kan. Muara Tatang. Sungai Melayu juga kayaknya nggak ada lagi deh sekarang. Mungkin berubah namanya mungkin. Nggak tahu aku. Di hulunya itu ada sebuah sungai, Melayu namanya. Adalah di sungai itu ada Bukit satu Seguntang bukit ada. bernama Bukit Seguntang. Di hulunya Gunung Mahameru. Mahameru ya. Ada satu padang bernama Penjaringan. Padang Penjaringan. Penjaringan ini sudah jadi nama kampung sekarang guys. Ada kampung Penjaringan itu namanya. Di dekat kampung gue itu ada namanya Penjaringan. Jadi nama kampung sekarang. Dengan takdir dan kuasa Allah Subhanahu Wa Taala jua, ketiga-tiga putera raja bersaudara ini muncul di atas Bukit Seguntang pada waktu malam beserta nyalaan seperti cahaya api. Ia disedari oleh Wan Empuk dan Wan Malini Wan yang Empuk. tinggal berdekatan. Keesokan paginya, mereka berdua memanjat puncak bukit tersebut dan menemui 3 orang lelaki muda yang memakai mahkota dan persalinan diraja bertatahkan permata. Wan Malini dan Wan Empuk curiga dan bertanya, "Siapa tuan hamba bertiga ini?" Maka sahut Nila Pahlawan, "Adapun kami ini bukan daripada jin dan peri, dan bukan kami daripada bangsa Indra, bahawa kami manusia. ini adalah manusia. Asal kami daripada anak cucu Raja Iskandar Zulkarnain, dan nasab kami Raja Nursyirwan Adil, Raja Masyriq dan Maghrib. Pancar kami daripada Raja Sulaiman Turunan alaihissalam." Raja Iskandar Zulkarnain. Putera Raja Sulung, Nila Pahlawan, yang dikenali sebagai Sangsa Purba, membawa curi si Mandang Kini miliknya. Nila Utama, putera bongsu, memiliki pedang Badram Belawa di samping senjata lain seperti kayu cap kerupa dan Kayu cap lembing kerupa. lembuara yang dipercayai kepunyaan Krishna Pandita. Berita tergempar tersebut diketahui oleh pemerintah Palembang, Demang Lebar Daun, yang menyambut kemunculan 3 putera raja tersebut dengan hati gembira. Syahadan, kisah ini menjadi masyhur di seluruh alam Melayu. Raja Minangkabau hadir ke Palembang memohon supaya salah seorang putera diangkat menjadi raja. Maka Sang Seperba bersetuju dan berhijrah dengan alat kebesaran miliknya, termasuk curi si Mandang Kini, untuk dirajakan di sana. Kerajaan Minangkabau dinamakan Pagaruyung kemudiannya. Pun begitu, putera raja kedua, Krishna Pandita, dirajakan di Tanjung Pura setelah rajanya dikhabarkan hilang. Maka tinggallah Nila Utama yang kemudian ditabal sebagai Raja Palembang, bergelar Seri Teribuana.
Berbalik kepada kisah curi si Mandang Kini milik Sang Seperba. Di Pagaruyung terdapat seekor ular sakti mona, sesetengahnya menyebut naga, yang mengancam nyawa dan hasil tanaman penduduk. Sang Seperba mengarahkan hulu balang baginda Permasku Bambang membunuh ular tersebut dengan menggunakan curik si Mandang Kini. Lalu ular tersebut dipenggal 3 dan mati. Tetapi curik si Mandang Kini telah sumbit 190 menurut Sulalatus Salatin. Terdapat percanggahan mengenai sosok Sang Seperba dan nila utama dalam versi A. Samad Ahmad, John Leyden dan William Shellabeck. Versi pertama mengakhiri kisah Sang Seperba dan curik si Mandang Kini di alam Minangkabau. Sementara adik bungsunya, Nila Utama, dirajakan di Palembang dan kemudian membuka Singapura. Manakala versi Leyden dan Shellabeck pula kalau versi menyebut Nila Utama orang adalah bule putera ini jangan kepada percaya Sang lah. Seperba. Tetapi kedua-dua versi tersebut bersetuju bahawa pemilik asal curik si Mandang Kini ialah Sang Seperba. Setelah 5 generasi berlalu, waris terakhir yang memiliki curik si Mandang Kini ialah Raja Iskandar Shah atau dikenali sebagai Parameswara. Baginda melarikan ke diri Singapura, dari kan? Singapura ketika serangan Majapahit, lalu mengasaskan Kesultanan Melayu Melaka pada tahun 1400. Dari Singapura lari ke Melaka. Raja Iskandar Shah. Kalau aku pulang kampung nanti aku bikin vlog lah ya guys ya. Siapa tahu kalian pengen lihat kemiripan antara Melayu di tempatku sama Melayu di Melaka atau di Perak ya. Dari rumah-rumahnya aja, rumah-rumah kayu semua, rumah-rumah panggung. Nanti kalau insya Allah kalau ada waktu juga aku bawa kalian ke Bukit Siguntang itu kalau mau lihat. Ke Penjaringan juga. Penjaringan itu sudah jadi nama kampung sekarang. Dekat kampung aku yang di Palembang. Tanjak ya, mahkota-mahkota hidup mahkota Sultan Johor. Momen pertabalan almarhum Sultan Ismail Al-Khalidi dan juga KDYMM Sultan Ibrahim. Mahkota Sultan Selangor. Mahkota Sultan Selangor dikenali sebagai mahkota leleng. Leleng apa leleng ya? Dilengkapi dengan baju layang sebagai perlengkapan persalinan. Kayak itu ya, kayak ekor burung apa? Merak ya. Ada ininya nih. Mahkota Sultan Kelantan. Kali terakhir digunakan oleh almarhum Sultan Ismail Petra, potret kanan. Oh yang ini ya. Tapi masih ada disimpan semua kan ini kan. Sampai sekarang. Mahkota Sultan Trengganu. Istiadat kemahkotaan dan pertabalan di YMM Sultan Mizan Zainal Abidin pada 4 Maret 99. Oke, raja sebenar memakai tanjak. Iya kan tadi ada juga tanjaknya, ada mahkotanya juga. Ini mungkin sering kali memang pakai tanjak sih. Aku lihat-lihat juga itu memang sering kali pakai tanjak ya guys ya. Nah ini pakaian kepala diraja negeri-negeri di Malaysia. Kita lihat ini kayaknya tanjaknya ya. Nah iya, Negeri 9, Darul Khusus, Destar Dendam Tak Sudah. Wah ada nama-namanya ternyata ya. Ini dari Negeri 9, Destar Dendam Tak Sudah. Destar apa Destar ya? Nah ini paham nih. Tanjak Lang Menyongsong Angin. Wah, Lang Menyongsong Angin. Keren betul namanya. Selangor, Tanjak Balung Raja. Wah keren. Kedah, Tengkolok Dendam Tak Sudah. Widih, keren namanya ya. Tengkolok Dendam Tak Sudah. Wih keren.
Perlis, keren ini. Tengkolok dendam tak sudah, sama ya. Sama ya. Perlis juga pakai tengkolok dendam tak sudah ya. Kelantan, Dastar Ketambudu. Oh, Ketambudu, keren betul nama makanan. Trengganu, Tanjak Belalai Gajah. Tanjak Belalai Gajah, mungkin karena panjang itu ya. Perak, Tengkolak ayam patah kepak. Ayam patah kepak. Oh, kepak ayam patah. Ini mungkin ya karena ada patahan ini mungkin ya. Patahan ini nih. Namanya jadi tengkolok ayam patah kepak. Johor nggak pakai tanjak ya. Pakai crown dia ya, pakai mahkota. Yang di Pertuan Agung nih. Tengkolok dendam tak sudah, sama ya. Tengkolok dendam tak sudah semua ya. Wah, keren. Wah, itu dia tadi. Aku sudah membuka wawasan baru lagi ya tentang regalia royal di Malaysia, alat-alat kebesaran Malaysia, serta juga pakaian kepala, tengkolok, tanjak, mahkota raja di Malaysia itu ya. Negeri-negeri di Malaysia beda-beda, namanya juga beda-beda. Keren-keren semua guys. Yang aku jadi penasaran, aku pengen lihat itu dari sejarah Palembang tadi ya. Nanti insya Allah lah, kayaknya aku lebaran tahun besok itu pulang ke Palembang, ke kampung. Jadi kalau ada waktu aku buat vlog juga di sana ya. Ya, itu aja untuk video kali ini, cukup sampai di sini aja. Terima kasih untuk teman-teman yang sudah menonton video ini dari awal sampai akhir. Terima kasih juga untuk orang-orang baik yang sudah support dan donasi channel ini melalui QR code di video ini. Dan untuk teman-teman yang belum subscribe dulu. Jangan lupa juga di like, di share, dibagikan video ini ke teman-teman kalian, ke sosial media kalian juga boleh. Mohon maaf kalau aku ada salah-salah kata dan salah-salah ucap. Sampai ketemu lagi di video selanjutnya. Akhir kata, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.